Hey guys, right now I am on the Yamuna bridge which connects Akshardham and Indraprasth Park right behind me. And astonishing scenes here that the barricades which were holding the solar panels has come down. ये गिर चुका है because of the storm. आंधी आई थी यहाँ पे लोग कह रहे थे, and the whole thing fell down, taking down with it the light poles as well. This is what has happened here on the Yamuna bridge. The other side is intact, but this one on the left side coming from Indraprasth has completely gone down. The entire barricade that was there, which was housing a couple of solar panels and plants. I'll just show you. As you can see behind me, just let me switch the... See, these are some of the solar panels that have gone down. I can't believe it. The entire railing, the entire barricade has come down. ये क्या हुआ है सर ये पीछे? ये आंधी आई थी अभी तेज से, हाँ। बहुत तेज से बरसात के साथ अचानक, तो बहुत तेज अभी करीब 10-15 मिनट पहले हाँ। उससे पूरा ये नीचे इतनी तेज आई थी, इधर और कुछ उधर ये सारा पलट गया। तो ये उस ब्रिज के उस साइड भी नुकसान हुआ है क्या? ब्रिज के उस साइड भी थोड़ा सा नुकसान हुआ है, 2-1 पैनल उस तरफ भी गिरे हैं और कुछ लाइट के जो स्ट्रीट लाइट के पोल वगैरह हैं वो गिर गए हैं। तो ये तो जब ये गिरा था, आप थे यहाँ पे? नहीं, मैं तो नहीं था। हमारी टीम अभी, हम लोग रूट पे ही रहते हैं ना, हमारी पेट्रोलिंग टीम है, तो हम उसमें ही चलते हैं। तो हमने अभी देखा तो तुरंत पहुंचे जब आंधी हुई ना, तो हम निकले ना, रोड पे निकलते तो रहते ही हैं, बाकी अभी और निकले तो जाके देखा कि ये सब गिरा पड़ा। तो अभी हमारा स्टाफ लगा हुआ है, इसको क्लीन करने में काम कर रहे हैं, पीछे कुछ गाड़ियाँ लगी हुई हैं।